Buenas tardes, estamos ya en la última fase del Campeonato Nacional de Pinchos y estamos aquí con un amigo con el que ya hemos coincidido en algunos de los premios. Bueno, Elio, bienvenido a Valladolid. Muchísimas gracias. Bueno, este joven de Peñaranda de Bracamonte ha hecho una etapa realmente que ha dado en la diana, nunca mejor dicho, ¿verdad? La verdad que sí, va con un sentido puesto ahí, va con un sentido también puesto un poco en la sorpresa y en una cosa muy importante que no sé si se tomará en cuenta o no, que es al final la aplicación comercial, la aplicación de que se pueda hacer. Eso es lo complicado de hacer una etapa que esté rica. Pero la estética, la verdad es que es fascinante. Cuéntanos, ¿qué es lo que has hecho realmente? Unas lentejas. Pero unas lentejas muy especiales. Sí. Bueno, unas cuéntanos. lentejas, la verdad que muy especiales, muy ricas, las hemos cogido, las hemos metido en una latita de perdigones, las hemos tematizado, salata, ¿vale? Para que sea un poco acorde a este certamen, que es un certamen muy potente, muy fuerte. Las lentejas las hemos hecho con su costilla, con su jamón, con su chorizo, con su morcilla, con un poquito de brandy, ese toque del brandy, ese dulcito del brandy, esos cominos también de león, y los hemos triturado. Le hemos metido ahí un machaqueo guay para que quede con un purecito, que sea también fácil. Como veis, pero todo esto todavía queda, ¿verdad? Claro, luego son lentejas, es una lenteja, una variedad de lugo, una lenteja labial, se mete y se cuece con ese bisote. Se cuece, se sacan las lentejas, se reservan y se ponen encima de ese triturado que hemos hecho en la base de la latita. Y se tiñen con un colorante unitario, ¿vale? Tenemos todavía las manos de color plateado, porque la estética, bueno, ya os enseñaré por las fotos, parece una caja de perdigones donde va ese doble juego, que la verdad es que no parece para nada una lenteja y se come con una cuchara. Se come con una cuchara, ¿vale? Son 3 bocados máximo, ¿vale? Y la verdad que es un disfrute, y yo creo que en el día que hace en Valladolid, que suele ser frío, al lado del río, que es hasta la cúpula del Milenio, creo que nos aceptamos. Bueno, pues solamente hay que esperar a mañana para que nos diga si realmente ha sido un plato, por lo menos innovador, y llamar la atención, llama seguro la atención. Porque después, ¿esto lo tenéis en carta? ¿Lo vais a proponer? Sí, es una etapa muy fácil. No la tenemos ni en carta, la tenemos incluso en barra. En barra, te la puedes incluso llevar la lata de recuerdo. Vaya, qué bien. Pues nada, pues te vamos a pedir una caja de 24 latas, por lo menos. No hay problema, las mandamos incluso en 12. Bueno, mira qué bien, aquí haciendo amigos, sobre todo gastronómicos. Bueno, pues muchísimas gracias, ha sido un placer, y ya sale en Peñaranda de Bracamonte, restaurante Los Álamos. Me has salido finalmente. Muchas gracias, muy amable. Gracias.